Taj laj noj haus na, Maiv Ci tiag tiag lawm cov phooj ywg. Rooj puv tas li, ib pliag kuv mam noj. Nyob qhov tsis tau kev noj lawm tsam no. Saib nawb, sab no taj laj noj haus. No yog muag dab tsi, muag qaub na. Tuav tau tub ntoo, tsis noj, noj qaub tsis noj, noj nrad xwb. Nqaij noj mov no dab tsi thiab kawg xwb no tsi. Nram no yog dab tsi ne phooj ywg na? Dab tsi, dab tsi ne? Yuav dab tsi ne? Yog nqaij nyuj cov phooj ywg, nqaij nyuj nkaus xwb. Nqaij. Nqaij no, nqaij nyuj, nyuj tab sis mas no nqaij maum nyuj, nqaij nyuj laus laus. Nqaij nyuj laus laus, nyuj kom mos no. Cov no chaw muag nqaij no tab nyuj laus zog lawm, saib lwm qhov muaj cov nyuj mos li na. Taj laj ciam teb qhib na cov phooj ywg, pem no yog muag khaub ncaws lub tsev tom no, tsis tshua phab no tod na. Nram no muag nqaij muag khoom noj khoom haus, lub tsev ua nqaij noj nyob puag nram kawg nkaus nrad na. Cov no yog muag khaub piab na, tom no muag nqaij na, khaub piab na, muag ub muag no na. Saib na, tom no, saib na, tom no taj laj ciam teb qhib lawm, leej twg yuav tuaj tuaj cov phooj ywg. Tom no muag nqaij na, tus no txiav nqaij tom no tuaj xwb nqaij. Poj niam ces saib khaub piab xwb poj niam, saib tsis kiag poj niam ces saib khaub piab xwb. Yuav tsi? Yuav. Cov phooj ywg, nkaus na, poj niam cov yuav kho, khoom si. Qhib taj laj ciam teb zaum thib ob, neeg coob tiag tiag li. Coob tshaj thawj zaug lawm, thawj zaug tsis muaj neeg kiag, muaj neeg muag khoom na, zaum no neeg coob thiab khoom ntau tiag tiag li na, no tom rooj vag xwb na. Tiag tso mam los yuav, mam los yuav, coob tiag tiag li tsam no. Taj laj no ces coob tiag tiag li, npaum nkaus qub thaum ub tsis tau muaj kab mob los ntawd, taj laj ciam teb rov qab qhib lawm. Cov nom tswv Nplog thiab Nyab Laj rov qab qhib kev lawm na. Taj laj ciam teb, kws khau Nam Kas na los yog xa des Nam Kas. Ces tsam no ces lawv qhib kiag no coob tiag tiag li, neeg los coob, tsheb los coob, khoom los ntau lawm na. Thooj thawj zaug lawm, thawj npam ib tuaj neeg tsawg na, neeg coob tiag tiag li no cov phooj ywg na. Saib, coob tshaj thawj zaug li os. Cia li, ib pliag me nyuam yuam kev nrhiav tsis tau lawm. Tiag tiag li. Cov no tseem tom ncauj ke xwb, cov muag khoom noj khoom haus xwb. No txawv los mus tod na. Coob tiag tiag. Rab foob meem na, siav siav no mak mib. Lub tsib phav. Yuav. Poj niam txog no poj niam xaiv ncuav xwb na. Dab tsi ces poj niam yuav ncuav xwb no na. Txiv neej mas peb tsis tshua nyiam noj ncuav, poj niam yuav ncuav xwb. Nyab laj tsib phav. Nyiaj nyab laj ces 10 txhiab. Nyiaj Nplog yuav. Tsib phav twb pauv tau lawm 10 phav nyab laj. Tiag li, tab laj no ces yog tab laj thib ob, coob tshaj plaws li, ntev ntev mas rov qab tau los tab laj mas. Ua cas muab tus koj nyiaj Nplog yuav. Tsib phav nyuam qhuav pauv yim phav. Thiab 10 phav nyab laj. Coob kawg kiag lawm. No. Tsib phav, muab plaub yug tsib phav. Yog. Kuv coj nej peb mus saib lawm tom chaw muag khaub ncaws ris tsho khoom noj khoom haus mus noj nqaij. Qhov no tseem yog tom ncauj ke, ciab ntawm ncauj ke xwb na. Ob txoj kev, txoj no txoj pem toj na, txoj kev nram hav tsis tau txog na. Nyuam qhuav sawv ntxov kiag xwb neeg coob tiag tiag li lauj. Khoom los ntau kawg kiag los puag nag hmo lawm na. Qhov hais tias tam no coob tiag tiag li na cov neeg tuaj mus khoom. Coj neb mus xyuas yuav npua ntej qaib na. Tab laj muag qaib muag npua. Xyuas qaib xyuas npua ntej kiag mam li xyuas li yam na. Tua pob. Cov hluas nkauj pem no muag pob no na. Tua pob ntej ib pliag, ib pliag peb mam los tua na. Saib npua zog. Saib npua na. No yog npua na cov phooj ywg. Npua, saib npua saib puas muaj tus zoo yuav, yuav ib tug thiab no na. Txwv yug ne. Tus no mas khoo ntag. Saib npua mas thaij dua cov phooj ywg na.